Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ulemu wa President a dziko lino la Malawi, Dr Lazarus Makafe Chakwera. Ulemu Madam Monica Chakwera, mayi wathu wa fuko wa dziko la Malawi. Ndipereke ulemu kwa inu olemekezeka a Engineer Vitumbiko Mumba, nduna ya zamalonda komanso running mate wa Dr Lazarus Makafe Chakwera pa masankho amene akubwera mu September. Ulemu waukulu kwa Ngwenyama, Your Majesty Inkosi ya Makosi Mbelwa 5. Ulemu upite kwa nduna za boma zimene zili pano. Ulemu Mayi Colleen Zamba kuchokera kuja ku ofesi ya President. Ulemu upite kwa mafumu athu akuluakulu amene achoka kuja ku Tanzania, Inkosi ya Makosi Zulu Gama. Ulemu upitenso kwa amene ayimirira Inkosi ya Makosi Mpezeni kuchokera ku Zambia. Ulemu Inkosi ya Makosi Gomani 5. Inkosi ya Makosi Gomani 5 abweranso ndi mafumu osiyanasiyana. Ulemu kwa inu Paramount Senior Chief Lundu, Themba la Mathemba Chikula Maembe, Paramount Kawinga, Paramount Kaduya, komanso amene mwayimira Paramount Kyungu. Ulemu upite kwa onse oyenera kulandira ulemu masana wano. A President, ntchito yanga ndi yaying'ono masana wano yoti ndikupempheni inu kuti muyankhule kumwambo wapamwamba ofunika kwambiri mdziko lino la Malawi. Koma ndisanatero, a President, mundilole kuti ndiyankhulepo mawu awiri atatu. Choyamba, ndikukuthokozani chifukwa monga dziko lonse likudziwa, munyengo ino ndi nyengo imene anthu ali busy kugwira ntchito ya kampeni, koma inuyonso kuyendetsa dziko, koma mwachiona chinthu cha mtengo wapatali kupitiriza kulemekeza mwambo wa mthetho. Ndigwirizane nawo a President, a Secretary General a Mzimba Heritage, komanso ndigwirizane nawo His Majesty Inkosi ya Makosi Mbelwa kuti ndi chikhalidwe chanu, chifukwa munayamba kubwera malo ano muli mtsogoleri wotsutsa boma, ndipo chaka ndi chaka mwakhamubwera malo ano. Mwa ichi mukutipatsa phunziro lalikulu ife nduna komanso dziko lonse kuti ndinu President olemekeza chikhalidwe komanso President amene simusankha chikhalidwe china chilichonse. Chachiwiri, a President, ndifuna ndithokoze support imene mwakhala mukupereka ku zikhalidwe zonse dziko lino la Malawi. A President, tikakupemphani ku nduna wathu, mmatipatsa thandizo lothandizira magulu achikhalidwe kuti azikhala ndi mkumano wawo mosavuta. Ichichi mwachita chaka ndi chaka, koposa mwachitanso kuno. Tikuti zikomo kwambiri. Chachitatu, a President, ndikufuna kukuthokozani kuchokera ku nduna wa Local Government, Unity and Culture. Ndikufuna ndikokomeze kwambiri mawu a unity and culture. Mawu awa, President, ndi amene munaona kuti dziko lisakhale logawanikana. Munafunitsitsa kuti Malawi akhale mmodzi. Ndinanena, a President, pa mkumano wina masabata 2 3 apitawo kuti chinakakhala chophweka inu kusankha mtundu umodzi ndikumatchedwa inu yokhala patron, koma munakanitsitsa kuti mufuna kuti Malawi akhale mmodzi. Pachifukwa ichi mumapezeka ku mkumano wa chikhalidwe china chilichonse. Izizi, a President, zaonekeranso masomphenya a Inkosi ya Makosi, His Majesty Mbelwa 5. Mkumano uno ndi wa Angoni, koma His Majesty anachiona cha mtengo wapatali Kuti ayitane mitundu ina iliyonse dziko lino la Malawi. Pano pabwera Alomwe, pano pabwera Ayawo, pano pabwera Asena, pano pabwera Mang'anja, pabwera Nkhonde, pabwera Atumbuka. His Majesty mtima wawo ndi wongogwirizana ndi inu kuti Malawi apitirire kukhala mmodzi, Malawi adziyanjana. Nchifukwa chake ngakhale nthawi inatichepera, His Majesty analola kuti magule osiyanasiyana ochokera zikhalidwe zosiyanasiyana abwere kuno, adzakhale kuno. China bwana, ndimafuna ndikuthokozeni. Ndaona munachoka pano kukadzichepetsa, kukagwada, kukakhala pansi kwa Majesty, His Majesty Inkosi ya Makosi Mbelwa 5. Ndinaonanso Engineer Vitumbiko Mumba anapanganso chimodzimodzi. Bwana, kudzichepetsa kokhala president wa dziko ndikukagwada pansi pa mfumu yanu si chinthu chophweka, ndi chinthu choti tidzichiyamika. Komanso mukutipatsa phunziro ifeyo kuti ungakhale president wa dziko, ungakhale running mate wa president, koma tikafika kuchikhalidwe tidzidzichepetsa, tizikhala pansi ndikulemekeza mafumu athu. A President, ifeyo ana kumaunduna osiyanasiyana, utsogoleri osiyanasiyana, tipitiriza kutengapo phunziro ili kuti olo Mulungu atatikweza chotani, tisadzagwaditse mfumu zathu. Mfumu isagwadire wandale, koma wandale agwadire mfumu. Ichi chimene tachiona chimene mwachita tsiku la lero, Mulungu yekha odziwa kudalitsa azikudalitsani, Your Excellency. Mkumano wa pano wapangitsa zinthu zingapo. Ndigwirizane nawo Inkosi ya Makosi, His Majesty Mbelwa 5. Mkumano uno bwana si mkumano waung'ono, ndi mkumano waukulu kwambiri. Ndigwirizane nawo kuti malo ogona ku Mzuzu, ku Mzimba komanso ku Nkhata Bay, anthu adzadza kuti abwere malo ano, alendo osiyanasiyana. Pano pali azungu achoka mayiko akunja kudzakhala nawo, pali anthu a mayiko osiyanasiyana, ndipo chuma cha dziko la Malawi chifukwa cha mkumano wa mthetho ndiye kuti chikupita patsogolo. Mwa ichi, a President, tifuna tigwirizane nawo Inkosi ya Makosi Mbelwa 5 kuti malo ngati wano a mthetho ku Hora Mountain, iwo amene amachita malonda, iwo amene amapanga mabizinesi dziko la Malawi, adzikondanso zikhalidwe nathandizanso zikhalidwe. Mwa ichi, kuchokera ku nduna, Your Excellency, tifuna tigwirizane nawo kuwathokoza amabizinesi onse amene atengapo gawo, kuphatikizapo a Nico Group, chifukwa cha thandizo lopambana limene mwapereka. Koma ukhale uthenga kuti makampani onse dziko lino la Malawi adzitengapo gawo muzochitikazi. Your Excellency, mtundu wa Ngoni siwakuno kokha ku Mzimba. Ndimafuna ndinene kuti Inkosi ya Makosi Mbelwa 5 amafikanso ngakhale chigawo chapakati. Lero ineyo ndine mboni, ndimachokera kwa Inkosi Chiwere komanso kwa Inkosi Nsakambewa. Inkosi Agumbanso akundiuza ngakhale kwawo ufumu wawo ndi omwewo kwa Mkukula, komanso kwa Inkosi Mponera. Ufumu wakudowa, pafupifupi hafu ya ufumu wakudowa, ndiye kuti mfumu yathu ndi Inkosi ya Makosi Mbelwa 5. Sikudowa kokha, ngakhalenso ku Ntchisi Inkosi Fuso Jere nawonso mfumu yawo yayikulu ndi yomwe ino. Ndiye mwa ichi, ino anthu akumzimba musamaone ngati Ambelwa ndi anu okha. Ambelwa ndi atonse, Ambelwa ndi atonse. Ndiye kuti ife tabweranso kudzathula kwa Ambelwa. Tafika pano ndi mfumu yathu yayikulu. Mwa ichi, wina aliyense amene abwere kwa Inkosi ya Makosi Mbelwa, His Majesty, tikuyenera kudzichepetsa, kuwagwadira ndi kuwapatsa ulemu, ndipo wandale wina aliyense asalole kukhala pamwamba pa mafumu. A President, china chimene ndimafuna ndithokoze, mdauko wa Ngoni umalimbikitsa mgwirizano komanso umalimbikitsa maphunziro. Chaka ndi chaka munawamva a chairperson, a professor, komanso mayi Emma Kaliya, a chairperson a mgwiriza a mkumano wa chaka chino, kuti Kunena kuti amalimbikitsa chikhalidwe ndi maphunziro, kunena kuti mtundu wawo wachingoni ana alimbikire sukulu, akalimbikira sukulu adzagwire ntchito zabwino mdziko. Ndimafuna ndigwirizane nawo komanso ndiwayamikire bwana. Izizi zimene inu mukufuna kuti Malawi apite patsogolo. Malawi kuti apite patsogolo, nzika zake zizikhala zokonda maphunziro, koma zikaphunzira zizipatsidwa mwayi wogwira ntchito mboma ina iliyonse, kaya ndunduna. Nzika zimenezo zikhale ndi kuthekera kogwira ntchito ku nduna. Mwayichi nditenge mwayi kukuthokozani, Your Excellency, kuti inuyo kuno kumzimba mudatisankhirako nduna pakali pano zitatu zikuluzikulu: a Engineer Vitumbiko Mumba, Minister of Trade, a Jacob Hara, Minister of Transport, komanso a Titus Mvalo, Minister of Justice, kuchokera kuno kumzimba. Ndiye kuti wana wathu akamaona engineer, akamaona Mvalo, akamaona, adziti, "Aa, tilimbikire maphunziro kuti tidzachite bwino." Koma tikatengera kuno kumpoto, a President, mwalimbikitsa kwambiri kupereka utsogoleri wabwino kuti atsogoleri akumpoto atenge nawo gawo pa chitukuko cha dziko. Mayi Vera Kantukule, nduna ya Tourism, amachokera kuno kumpoto. A Honorable Uchizi Mkandawire, nduna ya za Youth, amachokeranso kuno kumpoto. Nawonso a Noah Chimpeni, Deputy Minister of Health, amachokeranso kuno kumpoto. Mwana wanu Thabo Chakaka Nyirenda, Attorney General, amachokeranso kuno kumpoto. Komanso ogwira ntchito zochuluka alipo. Adokani Ngwira ku National Intelligence amachokeranso kuno kumpoto. Komanso kuja ku banki yayikulu ya Reserve Bank, aja Simwaka, wachiwiri wawo amachokera kuno kumpoto. Kuli maudindo osiyanasiyana, ma principal secretaries ochuluka amachokera kuno kumpoto. Ndiye kuti inu a President, kuno chigawo cha kumpoto mumayikako chidwi, komanso anthu akumpoto mumawakonda kuti nawonso akhale pa utsogoleri wa dziko. Posakhalitsa apa, mokhulupirira kumwamba, ndiye kuti kuno kumzimba kuchokera Vice President wa dziko la Malawi, a Engineer Vitumbiko Mumba. Ndiye kuti kumpoto kupitirira kukwera. Izi za President zikutipatsa chilimbikitso kuti boma lanu ndi boma loyanjanitsa komanso kukonda pena paliponse chigawo chino chakumpoto, kumwera, ngakhale pakati. Ndimafunanso ndithokoze mwapadera, President, kuti ngakhale nthawi yatithera, mwalimbikitsatu ntchito zosiyanasiyana zachitukuko chigawo chino chakumpoto. Mukutimangira misewu ikuluikulu, msewu wa M1 umene ukhale ochoka kuja kukalonga kukafika mpakana kuja kulumbadzi kudowa. Katundu wambiri wa dziko amadutsa msewu umenewu. Ndiye kuti katundu akamayenda bwino, katundunso azitsika mtengo. Chifukwa chokuti inu mukupanga zimenezi, Mulungu akudalitseni. Kunonso kumpoto, Your Excellency, mukumanga msewu uja wovuta wa Rumphi Nthalire umene wakhala nthawi yayitali usakumangidwa, koma inu a President mwayamba msewu umene uja. Mwaonetsetsanso kuti misewu ing'onoing'ono, taona omwewu wa Mzimba Kafukule, kuti CR20 wabwera kuti atimangire msewu umenewu kuno kumzimba. Ndiye kuti misewu yambiri imene inakhala ngati yatsalira, panopa misewu imene ija yayamba kumangidwa. Izizi zikutipatsa chilimbikitso kuti wena amene amaganiza kuti Mpoto is the dead north, bwana, Mpoto is no longer the dead north. Mwayidzutsa Mpoto, ndipo Mpoto ipitirira kudzuka ndi kupita mchitsogolo. Pachifukwa ichi tithokoze misewu yabwino imene mukumanga mu Mzuzu kuti ipitirire, Civic Center, office yapamwamba ndi National Library imene mukumanga ku Mzuzu University. Komanso ku midziku, Your Excellency, mwabweretsa madzi akumwa pena paliponse. Anthu awa amasowa madzi akumwa. Izizi, bwana, Mulungu yekha adzikudalitsani. Ndigwirizane nawo a Mzimba Heritage kunena kuti malo ano ayenera kukhala malo okopa alendo. Komanso ife kunduna kwathu tiachite list ngati malo amene adzibwera anthu nkumalandirapo thandizo losiyanasiyana, ngakhale kuphunzira chiyankhulo cha Chingoni. Bwana, amaticheka apa ena akamati akamayankhula Chingoni. Nimafunsa amvalo kuti, "Amvalo, mukumvapo chani?" Amangoti, "Ambuye akhale nafe." Zinthu zimene zikuonetsa kuti kofunika ndithu kuti ngakhale chiyankhulo cha Ngoni tichiphunzire konkuno. Tikachiphunzira tizitha kuchiyankhula. Tikatero chitukuko chizipita pachani sokodi patsogolo. Mayiko anzathu, Your Excellency, sakonda kuyankhula Chizungu ayi. Ifeyo timakonda kuyankhula Chizungu, koma tikhazikike pa chikhalidwe chathu, tiyankhule chiyankhulo chathu, ndipo malo ano akhale malo amodzi amene adzaphunzitsa ana ndi atsikana, anyamata, ngakhale ife akuluakulu, kuti chikhalidwe chathu chachingoni chipite patsogolo. Ndisanakudzutseni bwana, ndiwathokoze amene anakonza mwambo uno. Akonza mwambo wabwino kwambiri, zinthu zabwino kwambiri, zafungo zonunkhira. Mulungu akudalitseni nonse amene munakonza mwambo uwu, komanso kwenikweni inu Inkosi ya Makosi Mbelwa 5, Your Majesty, chifukwa cha chikondi chanu chotambasulira ngakhale azimayi. Taona Emma Kaliya kachiwiri tsopano akukhala wapampando woyendetsa mwambo uno. Zikomo kwambiri, Inkosi ya Makosi, fammakhulupirira kuti azimayi nawonso azitenga gawo pa zochitika za mdziko. Bwana, nsati kuyankhula kwakoma, zochitika ndi zambiri. Njala yawawa, atitanena kale Inkosi ya Makosi kuti tidye. Ukakhala mowa tiletsa kuti ena msachite nawo, kuti ena afe ndi amene Mulungu atikhululukire tsiku la lero. Ambuye, a President, ndikupempheni kuti mutiyankhule masana wano. Zikomo kwambiri, a President, zikomo. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, first. Oh, inenekazi yelizwe la Malawi. Honorable Engineer Vitumbiko Mumba, Minister of Trade and Industry and running mate of the Malawi Congress Party 2025 general elections. Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture, and Secretary General of the Malawi Congress Party. Bayete, Your Majesty Ngwenyama Inkosi Yamakosi, M'mbelwa Wachisanu, and Your Majesty Nkomo M'mbelwa. All the cabinet ministers and deputy ministers here present. Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present. Your Excellencies, heads of mission and international organizations here present. Your Majesty Ngwenyama Inkosi Yamakosi Gomani V, and Your Majesty Queen Inkosikazi Rishaladza Gomani. Your Majesty Inkosi Yamakosi Zulu Gama from the United Republic of Tanzania. Inkosi Mazimawe, representative of Inkosi Yamakosi Mpezeni of the Republic of Zambia. Paramount Chiefs Lundu, Kawinga, Chikulamayembe the 13th, and Kaduya, and representative of Paramount Kyungu. All the foreign dignitaries here present, Amakosi, Namanmuzana, and all the traditional leaders here present. Honorable Joseph Chavula, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the North-South region, and all the regional members here present. All leaders of other political parties here present. Dr. Vizenge Kumwenda, Group Managing Director of Nico Group, Platinum sponsor, and all sponsors of the 2025 Umthetho here present. Professor Boyson Moyo, Chairperson of the Board of Trustees of Mzimba Heritage Association, and all the members of Mzimba Heritage Association here present. Mrs. Emma Karia, Chairperson of the Organizing Committee of the 2025 Umthetho Festival, and all the committee members here present. The Reverend Jairus Kamisa, officiating clergy, and all religious leaders here present. Obaba ne omama, majana na zintombi. Sanibonani no. Amayi ndi abambo, last Saturday, atsogoleri a Chewa Heritage Foundation, CHEF, anandiyitana ku msonkhano wawo okonzekera mwambo wa kulamba ku Zambia. Lero nanunso a Mzimba Heritage Association mwatisonkhanitsa kuno ku Hora Heritage Center kuti tisangalale nanu pa Mthetho Festival yapamwamba ngati imeneyi. Mukaonetsetsa muona kuti ngakhale misonkhano yotereyi ikumakonzedwa ndi magulu osiyanasiyana, cholinga cha magulu amewa nchimodzi, choti tisunge chikhalidwe chathu. Nchifukwa chake kaya ndi foundation ya chikhalidwe cha Chewa, kaya ndi foundation ya chikhalidwe cha Ngoni, konseko mupezako liwu lakuti heritage, lomwe ndi liwu lofunikira kwambiri chifukwa likuonetsera kuti magulu onsewa akugwira ntchito yosunga ndi kulimbikitsa chikhalidwe chathu. Sinanene kuti zikulimbikitsa zikhalidwe zathu, aa, mumvetse, chikhalidwe chathu, chifukwa chikhalidwe chathu ku Malawi kuno nchimodzi, ndipo mitundu yathu mdziko muno imangosiyana masungidwe achikhalidwecho. Angoni ali ndi masungidwe awo achikhalidwe chathu, koma chikhalidwe amasungacho nchikhalidwe cha Amalawi onse. Achewa nawonso ali ndi masungidwe awo achikhalidwe chathu, koma chikhalidwe amasungacho nchikhalidwe cha Amalawi tonse. Alomwe nawonso ali ndi masungidwe awo achikhalidwe chathu, koma chikhalidwe amasungacho nchikhalidwe cha Amalawi tonse. Ayawo alinso ndi masungidwe awo achikhalidwe chathu, koma chikhalidwe amasungacho nchikhalidwe cha Amalawi tonse. Atumbukanso ali ndi masungidwe awo awo achikhalidwe chathu, koma chikhalidwe chomwe amasungacho amasunga chikhalidwe cha Amalawi tonse. Tikhoza kunena zimenezi kukhudza Angonde, kaya Asena ndi magulu onse. Nchifukwa chake olo kuno ku Hora Mountain kukakhala mthetho, His Majesty Inkosi ya Makhosi M'mbelwa the Fifth amayitana Amalawi a mitundumitundu yonse mdziko muno, chifukwa amadziwa kuti chikhalidwe chomwe mtundu wawo umasunga kudzera mwambo ngati umenewu nchikhalidwe cha Amalawi tonse. Ndiye Zimakhala zomvetsa chisoni kumuona Mmalawi wina akunyoza miyambo ya mitundu ina mdziko muno, osadziwa kuti ngakhale mitundu yathu imasiyana kasungidwe ka chikhalidwe chathu, koma chikhalidwe chomwe mitundu yonseyo imasunga nchimodzi, chomwe chili chikhalidwe cha Malawi tonse. Koma zoona zake nzakuti chikhalidwe chomwe ncha Malawi, cha Malawi tonse, nchofunika kuchimvetsetsa, ngakhale ndikuona kuti makolo ambiri masiku ano sadziwanso nkomwe kuti chikhalidwe cha Malawi tonse, chomwe mitundu yonse Malawi muno imatisungira ndi kutiphunzitsa, nchotani. Ndiye ndinakondwera kuona ngakhale kalasi akuwaphunzitsa isiZulu kuti nawonso akhoza kuona. Koma yankho la funso limeneli, kuti kodi chikhalidwe chathu nchotani, mutha kulipeza pa tsamba 73 ya manifesto yanga, chifukwa pamenepo ndayikapo zinthu zisanu zomwe chikhalidwe chathu chimatiphunzitsa kudzera m'miyambo yosiyanasiyana. Ndiye kaya muyang'ana mwambo wa Ngoni, kaya ndi wa Alomwe, kaya ndi wa Atumbuka, kaya ndi wa Ayao, kaya ndi wa Achewa, kaya ndi wa Atonga, konseko mupeza kuti akulimbikitsa zinthu zisanu zimenezi, chifukwa zinthu zisanu zimenezi ndiye chikhalidwe cha Amalawi tonse. Zinthu zisanu ndikunenazi ndi chikhalidwe cha Mmalawi aliyense, ndipo paliponse pamene mutaone Mmalawi akupanga zinthu zosemphana ndi mfundo zisanu zimenezi, mudziwe kuti ameneyo wataya chikhalidwe chake. Zinthu zisanu zomwe ndikunena panozi: choyamba ndi umunthu, chachiwiri ndi ubale, chachitatu ndi ubwezi, chachinayi ndi ulemu, chomalizira ndi umodzi. Umunthu, ubale, ubwezi, ulemu ndi umodzi, mitundu yonse ya mdziko muno imangosiyana kasungidwe ka chikhalidwe chimenechi, koma yonseyo cholinga chake nkutiphunzitsa chikhalidwe cha Mmalawi, chomwe nchikhalidwe choonetsa umunthu, chikhalidwe chosunga ubale, chikhalidwe cholimbikitsa ubwenzi, chikhalidwe chopanga ulemu, komanso chikhalidwe chosunga umodzi. Ndiye chikhalidwe chimenechi nchofunika kuchisunga, ngakhale mayesero ofuna kuti tayitsa chikhalidwe choterechi ngambiri masiku ano. Mwachitsanzo, ambiri masiku ano akumataya chikhalidwe chathuchi kamba kopeza ndalama. Akuti basi, iwo zosunga chikhalidwe chathu ayi, chifukwa adalemera. Ndiyetu kuyamba kutaya za umunthu, za ubale, za ubwezi, za umodzi ndi za ulemu, kuzitayira kutali uko. Ena akumataya chikhalidwechi kamba kamaphunziro. Akuti basi, iwo zosunga chikhalidwe chathu ayi, chifukwa ali ndi masters tsopano. Ndiye si mwana wakewotu. Kudzikonda mkati, kukonda mikangano yogawa mudzi. Ena akumataya chikhalidwechi kamba choona za maiko akunja. Ndiye poti anakula akumaonera mafilimu Nkumawerenga mabuku abodza omwe amamuonetsa munthu woyera khungu ngati ndiye wanzeru koposa opambana aliyense pa dziko lapansi pano. Ndiye Amalawi ena amati akakangopondako kumayiko anthu ameneyo oyera khunguwo, basi amaona ngati afika kumwamba. Ndiye wena tonsefe amene tikadakhalabe pansi pano ndife anthu osazindikira komanso osaganiza. Ndiyetu si phokoso lakelo, koma nkumadabwanso okha kuti ife kuno mwano wawo wa chizungu omwe amapangawo sitimautengera. Olo utengera bwanji? Komanso ena ife pano tikumataya chikhalidwe chathu kamba ka ndale za demokalase, akuti kufuna upurezidenti kapena uphungu wa nyumba ya malamulo kapena ukhansala. Ndiyetu kutaya ulemu wonse, kuvula ubale wonse, ubwezinso kuuvunga uko. Za umodzi wathu ndiye osazilabadiranso. Komanso nikuthokozeni, Your Majesty, potisonkhanitsa makampeni ali mkati kuti mutikumbutse kuti munthu amene wataya chikhalidwe chake, kaya chifukwa cha ndalama, kaya kuphunzira, kaya kuyenda mayiko azungu, kaya kamba ka ndale, ameneyo ndi munthu wamasiye ndipo kuposatu kukhala munthu amene wataya makolo ake, chifukwa chikhalidwe chathu ngati Amalawi ndilo kholo lalikulu koposa makolo onse, chifukwa chikhalidwecho nchimene chimatilera ife tonse, chimatiyanjanitsa tonse, chimatiteteza tonse, komanso chimatitukula tonse. Ku Mzimba kunoku kuli zitukuko zambiri zomwe zili mkati komanso zina zambiri zikubwera mtsogolomu, koma sizingalimbe ngati zitukukozo tizigwiritsa mosasunga ubale, umunthu, ubwenzi, umodzi ngakhalenso ulemu. Mu Mzimba muno muli ma constituency 13. Ndiye kuti kaya kale lija muja Constituency Development Fund ya 29 million kwacha imakwana 377, kungotenga 13 iyo, 377 million kwacha yokha basi Mzimba yonse. Koma pano mmene tayikweza kufika 220 million, ndiye kuti CDF ya Mzimba ikukwana 2.8 billion. Komanso poti ndili kale ndi plan yowonjezera CDF kufika 500 million, ndiye kuti CDF ya Mzimba uno wokha izikwana 6.5 billion kuyambira chaka cha mawachi. Koma zonsezo sizingathandize ngati anthu amene tikuwapatsa ndalamazo alibe mtima wosunga umodzi ndi ubale wathu ngati Amalawi. Ndiye tiyeni tisagwere m'mayesero otaya chikhalidwe chathu, chifukwa anthu otaya chikhalidwe chawo ndi anthu omwe satha kukhala mwamtendere, ndipo anthu omwe satha kukhala limodzi mwamtendere sathandizana kumanga chitukuko. Tikataya chikhalidwe chathu, m'malo mogwirana manja kuti tichulutse chakudya, chuma ndi chitukuko cha dziko lathu, tizingokhalira kugawana umphawi ngati kuti umphawiwo ndi wabwino. Koma ino si nthawi yogawana, ino ni nthawi yosonkhetserana mphamvu kuti tichulukitse chakudya, tichulukitse chuma ndi chitukuko chathu, chifukwa tikatero vana vathu tidzawasiyira dziko lokoma kuposa mmene tinalipezera ife. Tere inu va Nico Group ni Ellis Properties, gwirizanani ndi anzanu Mangani mahotela angapo pano. Kuti kuno kukhale center yodziwika bwino dziko lonse lapansi nkumabwera kudzaona heritage center imeneyi. Msewu ndiye ukonzekanso, ndiye kukhala kosavuta kuti tizifika malo ano. Ndi mawu amenewa, Inkosi ya Makosi Mumbera the fifth, Ambuye akudalitseni nonse mwabwera pano. Hambani kahle. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.